Аԥсуа бираҟ адунеиаҿ зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара гәышьҭыхгас иҟан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Дара аԥсуа бираҟ иазыркуан афырхаҵаратә шәақәа амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ԥхынгәымза 23 1192 шықәса рзы. Аԥсуа бираҟ Аԥсны иагаз аиааиреи ахьыԥшымреи ирсимволны иҟалеит. Убри азыҳәан хәыҷи дуи уи иахӡыӡааны рнапы иқәыргыланы иааргоит. Есышықәса абираҟ амш аҽны Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ауаа рацәа еизоит. Хәыҷи дуи абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны, ԥсуа милаҭла еилаҳәаны аԥсуа жәлар рзы аҵак ду змоу абираҟ амшныҳәа иаԥылоит. Абри шьала икәабо ҳафлаг, иахьа уажәраанӡа иааҳгаз, шьала икәабаны иааҳгаз абри, уаҳа шьамбо, агәабзиара бо, аԥсҭазаара бзиа ҟало, Аԥсны ибзиахт, илашахеит афлаг ахагыланы ишәыршәыро иҟалеит ҳәа азырҳәартә Анцәа иҟаиҵа. Уама ргәырӷьар залшом, есышықәса ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәуа ауаа рхыԥхьаӡара иахьацло. Убас ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә мш аҽалархәразы еизеит ҳтәылаҟны еиҿкаау Альфард клуб ахаҭарнакцәа, аԥсуа мотоклуб алахәылацәа, амаларныҟәцаҩцәа ргәыԥқәа, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Шәааны иахьа амш шәгәырӷьааит, иахьа аныҳәа дууп, иахьа ҳбираҟ, Аԥсны аԥсадгьыл, абра аҷкәынцәа Аԥсны иҭахаз ирацәоуп, ҳашьцәа, ҳаргьы абра иҳалоуп аветеранцәа. Убри нас иаҳуалԥшьоуп, абри иаҭаху ираҳҭароуп, хашҭра рықәымзааит, абра ажәларгьы аҳбла анаҩс иҟалозар, абас аныҳәақәа иҵегьы ирԥшӡаны, иҵегьы ауаа рацәоу ҟало, убри ҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵа. Ҳара ҳклуб Аинар ахьӡуп, уи уажәшьҭа фышықәса ҵуеит ҳаҟоуижьҭеи. Абри аныҳәа есышықәса убри абас ҳадгылоуп, имҩаԥаҳгоит. Ҳасасцәа иааны иҟоу иҟоуп, Урыстәылагьы, уантәгьы иааит, абри аныҳәа ҳаицԥылп ҳәа. Абас ҳааизаны абра ҳааит, абра Абрек клуб ыҟоуп, Аинар клуб. Ауаажәлар абзиа еибабо, еицгылоу абас аамҭа ҳзыҟало Анцәа иҟаиҵа. Аԥсуа жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит абираҟ амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Иҳәатәуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амшныҳәа азгәаҭаразы есышықәса ишаҭаауа хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ дыруаӡәкуп изныкымкәа ари амшныҳәа азгәаҭаразы ҳтәыла иаҭаахьоу Урыстәылатәи аблогер. Я здесь 10 лет, и я с каждым годом это мероприятие и День Победы посещаю, и всегда вижу, как меняется город в лучшую сторону, как становится чище, как появляется много новых кафе, много новых отелей открывается. То есть то, что сейчас и в Очамчире открылись, и в Гудауте, и Сухум, конечно, хорошеет с каждым годом. Очень рад это всё видеть своими глазами. Ари аҩыза агәҭакы амҩаԥгара рылшеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Идҳарбоит хықәкыс иҳамоу абри аҩыза акциақәа рҿы аҿари ахәыҷқәеи иалахәырц ирацәаны. Ирдыруазароуп рбираҟ, аҭоурых, абри зегьы ҟазҵаз, иназыгӡаз, аиааира ҳзаазгаз, нас абри аҩыза хықәкыс ҳамоуп. Иахьа иҳацхрааз аҷкәынцәа ҟалеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Альфард клуб ҳәа иҟоуп, жәдыруеит. Абраҵәҟьа амотоциклистцәа ҳҩызцәа Абрек клуб ҳәа иҟоуп, Аинар клуб ҳәа иҟоуп, Red Bike ҳәа иҟоуп, велосипедистцәа, абарҭ зегьы гәык-ԥсыкала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳааԥхьарахь азҿлымҳара ҳарҭеит, иҳадгылеит. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц инеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, ауаажәларра, аветеранцәа, аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы. Аныҳәатә мш иалахәыз ирызшан аԥсуа бираҟ асахьа зныз хыхьтәи ашәҵатәы. Уи аус адылулеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҿкааратә ҟәша аспециалист хада Алиса Инаԥшьԥҳа. Раԥхьаӡа акәны зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи абираҟ амш ныҳәа, иахьа ныҳәоуп зегьы рзын. Убыс иҟалалоит, утәаны узызхәыцуа ргәаԥхаӡом. Абри ирласны минуҭк рыла иуӡбаз акы, убри есымша иалырхуеит. Избан сыздырам, ифотосахьоума, иҭыху џьара сахьакоума, абас иаразнак ирласны иҟауҵаз иаҳа ауаа рхахьы иааиуеит. Иалырхит абри адизаин, нас иаҳаӡбеит абри автовело ныҟәара иалоу зегьы еиԥшны еилаҳәазарц. Анаҩс аныҳәатә мшы алахәылацәа зегьы рымҩа дырхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ аԥҵара авторс иамоу Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтолҟа. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылаша ирнуп амаҿа, уеибамган, уҭымҟьан, ақәылаҩ ихҿа, иануп аԥсуа бираҟ амаҿа. Сгәашәаҿ иаҳԥыло, ҳгәашә узаркым, абар ҳа ҳнапаҵагь абџьар акым, еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Ҳабацәагь мап, иқәылаҩцәаӡамызт, мшын нырцәахара рымҩақәа гамызт, амҩақәа уахьынтә ҳа ҳашҟа еихон, аԥсуа иан иԥсадгьыл ихьчон. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылашо иануп амаҿа. Иара убасгьы ҳтәылаҿы еиҿкаан еиуеиԥшым акциақәа. Урҭ ируакхеит абылтәы ҭирҭа Подорожник аҟны имҩаԥгаз. Абылтәы аҭаҭәаразы уахь имҩахыҵуаз ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзыршон Аԥсны абираҟқәа. Пожалуйста. Можно флаг? У меня тоже. Сейчас, сейчас мы дадим. А это какой флаг? Пожалуйста, с Днём флага поздравляем. И флага праздник. Анцәа иҳәап. 19 сааҭи 30 минуҭи рзы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьантә Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь анеиразы амшын аԥшаҳәала еиҿкаан амотопарад. Еиҿкаан аконцерттә программа. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.